Tuni hin jan 7 alha lhanga, kum 2006 thusoh ho tu, jan hi thilsoh, jan khang langa thilsoh hi kan sei ding ahin na. Jan hi chun Monggot Litan langa hin jan khang in Tangkhul terrorist hon Kuki kho chu ahin kap kit uvin. Amaho hin ale a peace day te hin ipi dinga, eiho tuni chana hi, hita hi, eikap uva amahon ajou le nanga Kuki ten phat seh in eikap jing e ati thei u ham na. Phat seh a kap jing thei hi, Tangkhul te bou hin, eimi ten chang khat jeng chang hi amaho chunga hi kilha nailou ahin, tuni chana hi. Amahon phat seh in, ani tinin, ahung kap poh jing un, ahin lha pel jing un, ahile amaho bol chu, amipi in ajou le nangin asei kit uvin, Kuki ten phat seh in eikap uvin, Kuki ten phat seh in, thal in ahin kap jing uvin, chuban le um jong ka um thei pouvin, lungmon lhamong in jong ka um thei pouve, tia hi asei jing u ahiuvin. Ahile amaho thilbol chu ipi dinga, eiho Kuki chate hin phat seh a kap dinga hi eingo ngo jeng u ham. Amaho peace day te hilou ham. Ahile peace adei uva, ahile ipi dinga Kuki kho Litan hi phat seh le hin kap jing u ham ti hi kasei nom in ahi. Mite hin, eiho hi ajou le nanga hi eilhep social media a jou le nanga eithechat vai diu. Jou le nanga eibol eivang eiho hi. Koimacha, tuni chana hi, Tangkhul ten phat seh nitinin eikap jing uve ti khat cha nailou ahiuvin. Na eiho hi. Social media hi manchah dan them leu hen. Phat seh hile amaho hi sujum jing thei leu hen. Lang amahon phat seh le eisujum thei u, apao thei chan in jong pao jiu, bol thei chan in jong abol u. Eiho vang koimacha ipao kho pouvin, bol jong ibol pouvin. Napu nat lou jeh uva hi napao nom lou u ham ahilou le, napao ngam lou u ham na. Kei bou hi, kakisei phatna hipoi kei hin. Meitei gal ahung kipat a pat a hi, pan thei dan dan a kasei thei dan dan a kasei mi banga sei thei lou ahilou, sei them lou kahi vanga hi, Kolpao hihen lang Nagamese hilong le, sei thei dan dan a tu ken kasei thang jing kei hin. Hinla, kei hin, tuni chan in jong Tangkhul te kidou uva Hindi pao in jong kasei jing in, chuban le Nagamese pao in jong kasei jing in. Hinla tuni chana hi, kei tilou ngal hi midang hi aseidoh umpoi ti jong leng. Kakisei phatna hipoi o. Thil umdan kasei ahin. Eiho hin, amaho banga hin, phat seh a amaho hi kap ling lau thei lou ham. Phat seh a hi amaho hi, atijatna diu boldoh thei lou ham. Amaho bouvin eikap jing thei u ham ahilou le eiho hin, bulletproof a, eiho hi bulletproof ikisah u ham jong kahepon. Min eikap seh le eiho ikido jeng diu. Ithi jeng diu ham. Na. Amaho khu amaho bulletproof hi deh lou hi. Amaho alungneona di boldoh le van ipi dinga. Tuchana hi eikap kap nalai diu. Eihon ibol lou jeh uva min. Eiho joh hi eile kap kap jeng. Tuni chana eikap kap jeng. Eihon thal jong ilha ngam lou u. Iti jong leng kajou lou ding ahi na. Hijeh a tunia kasei nom pen chu midang hipoi. Eihon jong amaho bol bang bangin bol jiu tiuvin, amahon thal eikap uva le, eihon thal kap jing uvin. Janlhah jong, pung 8 lang ahitan. Hichea nunao chapang lungling lau tah a um ngam u hitan. Chea jong amaho hi, tia ho ahilou le, chate ho hi, hita hi, lungna, nava a jong imu thei lou u, chuban um um thei lou ahi. Eihon, amaho nomtah a imutsah jing un, nomtah in kicholsah jing un, nomtah in ikhosatsah jing un na. Tuni chan in amaho hi eihon, suh tijatna jong inei kha naipouvin, chi igel a le. Eiho hin, amaho sanga hi henge eihon, amaho sanga peace idei joh u hi. Hijongle, amaho peace adei uva, amahon eikap jing thei le, eihon peace dei jongle, ama eikap jing thei lou ham ti kaseidoh nom in ahi. Tunia hi. Eiho bou hi, ithi thi jeng ding uva, ikipehdoh u ham ahilou, eiho bou hi, eikap kap jeng ding uva hi, ikipehdoh ngam ngam u ham. Na, chong hi hoitah in kigel khom u tiuvin. Kei chun gakap teitei un, ahilou gabol teitei un kati na ahipoi. Thal a eikap lou jongle, thil khat beh a bol ding, amaho sukichat ding, amaho ki-ona thei ding boldoh thei leu hen kati ahi na. Tunia hi, tam thu jong tam kasei lou ding, chan bou kasei ding ahin. Ajeh chu thu tam isei behseh jongle, koimacha hin, thusao behseh angai pen. Tulai hi mi hin avet nom hi masa dang ahipon. Man lou lou a thil kibol hi ko mi jousen avet nom soh kei. ipi ham, i phatchomna ding ahilou le, eima phatchomna ding kiti ho koima chan avet nom lou hitan, mi toh chavai deh ahilou le, iti ti ding ham, social media ipi ham kiti ho hi, mi hin aphatchomna ding koima chan ve nom nom talou hin. Kei hin, henge, keima phatchomna ding khel khel a thil kabol ahipon, nangho jong neokhat heuvin lang, thu le la heuvin lang, thu le la he nahetna kon nangho jong seidoh theilou chun tia hi kanop jeh a tunia hi video kahin sem ahin. Chua chun seikhel seival jong um intin, seikhel seival um a le Pathen min in kingaidam u tiuvin. Thu hi isei sao behseh jong le thu hilou lou ahilou, thu phalou lou kiseidoh nom ahi jeh chun tuni kaseidoh sun chu hichan chu tan tin, phat dang kit dan le video in kimuto kha jong le nabon un damsel tauvin.